kita coba pempeknya ya. Biasa kan pempek itu disiram, tapi kalau di Jambi itu dia ada mangkoknya masukin di sini. Kita coba pakai tangan aja ya biar lebih sedap. Coba ya. Berasa ikan tenggirinya tuh mantep banget. Segini harga mulai 2.000, tapi ikan tenggiri asli dan enak banget, nggak berasa amis. Enak banget. Kita coba yang lain ya. Ini lenjernya. Berasa bumbunya, berasa ikannya, bener-bener. Harga kita udah coba beberapa tempat, tapi ini benar-benar paling strong rasa ikannya dan enak banget.